Halo Bunda, yuk simak 9 obat batuk alami untuk anak tanpa perlu beli di apotek. Tonton video ini sampai habis yuk Bunda. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di-subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Selain lebih aman dan sehat, obat batuk alami untuk anak juga bisa dibuat sendiri di rumah dengan praktis. Bahan-bahan yang dipakai biasanya telah ada di rumah sebagai bahan-bahan untuk ramuan memasak. Nah, inilah beberapa ramuan obat batuk alami untuk anak yang sering digunakan di Indonesia. Yuk simak. 1. Bunga belimbing wuluh. Rendam bunga belimbing wuluh dalam air mendidih, lalu diminum secara berkala. Ini ampuh dalam mengobati batuk dan sebagai obat batuk alami untuk anak. Bunda juga bisa tambahkan sedikit gula batu untuk memberikan rasa manis yang disukai anak-anak. 2. Daun saga. Ekspektoran ini dapat membantu mengeluarkan dahak dan melegakan tenggorokan. Caranya, ambil 1 genggam daun saga, cuci bersih lalu rendam dalam air panas. Setelah airnya menghangat, peras daunnya hingga mengeluarkan cairan hijau pekat. Minumlah sehari sekali sampai batuk reda. 3. Jahe. Senyawa antiinflamasi dalam jahe bisa merelaksasikan membran di saluran pernafasan sehingga mengurangi batuk kering atau batuk asma. Bunda bisa rendam 20-40 gram irisan jahe ke dalam segelas air panas dan membiarkannya selama beberapa menit sebelum diminum. 4. Kencur. Kencur bubuk dicampur dengan madu adalah ekspektoran obat alami yang digunakan untuk mengatasi batuk pada anak. Bunda juga bisa membuat sari kencur dengan memarut kencur lalu mencampurkannya dengan air atau merebus kencur parut dengan air. 5. Kunyit. Kunyit sebagai obat batuk alami untuk anak guna meredakan gejala batuk kering. Bunda bisa membuatnya menjadi golden milk alias susu kunyit yang sedang tren. Bisa juga dibuat menjadi minuman yang dicampur madu, garam, atau lada hitam untuk memperkaya khasiatnya. 6. Madu. Madu lebih ampuh meredakan batuk dibandingkan obat batuk umumnya. Campurkan 2 sendok teh madu dengan air hangat dan minum 1-2 kali sehari untuk mengencerkan dahak dan mengatasi batuk. Untuk menambah variasi, madu juga bisa dicampurkan dengan ramuan obat batuk alami lainnya. 7. Minyak esensial. Produk herbal ini semakin populer dan beberapa diklaim efektif meredakan batuk atau nyeri otot. Tetapi tidak semua minyak aman untuk balita karena dosisnya tidak teratur. Untuk itu lebih baik konsultasi ke dokter atau pilih minyak dengan kandungan yang aman untuk balita. 8. Nanas. Kandungan bromelin dari enzim proteolitik dan protease memiliki sifat antiinflamasi sehingga dapat memecah dahak menggumpal di bagian tenggorokan dan paru-paru. Makanlah 60 gram potongan nanas dalam sehari. Bunda juga bisa menjadikan jus dan meminumnya sebanyak 3 kali sehari sampai gejala perlahan membaik. 9. Makanan probiotik. Sup mengandung probiotik yang dapat meredakan batuk dan meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Sistem kekebalan yang unggul dapat membantu melawan infeksi atau alergi yang mungkin menyebabkan batuk. Salah satu sup yang mengandung probiotik tinggi adalah miso soup. Nah Bunda, itulah 9 obat batuk alami untuk anak tanpa perlu beli di apotek. Apabila Bunda punya masalah anak susah makan, Bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal, dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak, dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WA admin pada nomor tertera ya Bunda.
Semoga informasi ini bermanfaat serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video selanjutnya ya Bun. Agar tidak ketinggalan, Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!